Shalom, keridos todos. Loores al Dio por esta ora en ke puedo azer este video pa asemblear a toda la djente, a todo el ekipo de Ladino 21. Ansina buenos vos kedi siempre i kon muncha salud. I tambien pa alhadrarme, pa prezentarme. Wavai. Me yamo Juan, moro en Granada, en Andalusia, i ansina komo pudis ver i oyer, adreo i haketia, zaama el djudeo-espanyol del norte de Marruekos. Wa zahit vo a estar kon vozotros, kolaborando, akudando, Be'ezrat Hashem, rofiaris konmigo pa este proyekto tan endiamantado ke tenis. Yo kije azer este video en antes. Belhak fue un poko man'a, un poko difisil, pa mor de ke estuve mashgol kon mi muevo travajo, despues me fui a Marruekos, tengo una velada de kozas pa kontarvos, i agora ke tornimos kon bien, vo a estar mas segido kon vozotros. Ay, wa, un saludo muy grande, ke el Dio vos jade i asta la proksima. Adios.